Toma tu medicina. ¿Te crees que soy tonta? Ni la hueles que me voy a comer eso, vamos. ¿Y si te la envuelvo en jamón? Pues me como el jamón y escupo la pastilla, es un normal. Pero si te comes las pelusas del suelo, ¿por qué no te comes la pastilla? Porque me gusta joder. Bueno, vale, como quieras. ¡Oh! Mi comida favorita, pero qué rico. ¿Qué es eso? ¿Qué comes? Madre mía, qué pintaza tiene. Me encanta comer de esto, la verdad. ¡Ay! ¡Que se me ha caído! Te lo he quitado. Era la medicina. ¡Ah, mierda!